Hello friends, ngasi di Chagempomba oina tawre adu winter se loi khitore sagat paso hore anu hojik se aduna ingi matam da Chagempomba se dum hawbne ba ko aduna Chagempomba aina second time oina thongjabne haita first time da tawgibudi yamna hawi adu ngasi se mu hawbri ngasi manam di yam nungsiye adu thawai hoksang yongna aina thongjabne haita ai ngata da hugulaga haita tabai nang loi loislaga adu yengasi yam samna di tawre mor paso yawdre ngasi di boraga achar amane Chagempomba se mai tawraga tawre haita adu mayam yimna se haodi male cái compact rồi tàu mình xí này la ra xa cái tàu này thôi la rồi gì xuông ra sau thì male mấy ta trời ơi cha gấu rồi chú lưỡi cha bọn ngầm đúng mà bánh tráng hả nè sáng lên bà sáng ra bà ra bà mình có haoe được ăn nha không biết tập ăn này còn hả mua mà bấm tăng rồi không ăn haoe đấy ok ta khai rồi không chăng thì cái tăng bò đấy đó hình như là cái còn
Ok. Mấy tảng chứ. Otro. Yeah, okay. Thank you. Cá. Mình tham gia rất lùi cái này 30. Mình tham gia này hết lẹ, mình đang hầu rồi qua. Đó. Over. Ngâm ra. Ngâm ra. Allora, sini lem. Sebentar bora juga lem. Seperti hal. Sao zaman cái. Sao जो mang ta जगह thabuk जो dum sujage sini aina pamjari je aduna anai gawi daba punsi nung chang ni hibi ba hau ba adum cha ba ngam ba pina bi ba sikak tane ne shoda ni jari je na ana babu yawra ba pai le bi chan na te ko aduna na han ana e ga hon bi daba ha bi se shoda dum thongni ga dam ni hai tare ko yam cha ga yam su daba ko daba masim di phatte thabuk jo su ga daba ne au ho jam cha ga daba ne adum leba ki ba kana ba thabuk torom da jum sau ya ba hai tare ko simma sima ai on ngaman di ba hai bi se shoda dum Nigeria bane ko anyway ado matung tar ko do sunu ngana ba dum thaga jar ke ko mayam gi kana ba hai tare ko mar ma da dum entertainment go be dum
ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕ thank you for watching my video so please support my channel please subscribe like and comment thank you so much